Bwskango chini bubagra je bo kam khaimani hamjagwi bini uklok uklogo chwngbo thangna hinoi phaikha ta. Agio bo? Agio BJP party o tongo. Tamo 108. 108. Nini mung khai? Mung Adalong. Long live, long live, long live, long live, long live, long live, long live. Lamsago, lamsago. Lamsago, lamsago. Long live, long live. Long live, long live. Hey. Chwng je phaimani BJP, CPM hamya saya. Haiphano chwng bwskango chini bubagra je bo kam khaimani hamjagwi bini uklok uklogo chwngbo thangna hinoi phaikha ta. Agio bo? Agio BJP party o tongo. Tini ni yagra bwswk phaikha, bwswk voter phaikha tini? 108. 108. Nini mung khai? Mung Adalong. Press media rokno chwng tini o jaga o chini obo Saikar. Saikar under Demsora Kochusora ADC constituency, Setrai ADC village, Saikar para. O jaga o chwng tini 35 family, 108 voters BJP yakarwi Bubagrani thansani yapri seka. Tai chwng tini oro block president chini Thanga Darlong brother, tai YTF ni president, jotto leaders YTF rok bo tongo, tai chini Setrai VC ni chairman Chandra Joy Reang, borok netritwe chwng tini borokno lamsogwi nahaka. Hambai.